En 1853, après la prise de pouvoir de Napoléon III, Hugo, bloqué à Bruxelles, publie Les Châtiments, qui, imprimés à Bruxelles, pénètrent en France clandestinement. Dans ce vaste poème épique, Hugo remonte à la source du pouvoir de Napoléon Ier et châtie Bonaparte de son propre coup d'État, effectué le 18 Brumaire en 8 de la République, c'est-à-dire le 9 novembre 1799, qui mettait fin au directoire et ouvrait la route au consulat. Vraisemblablement, le poste de premier consul était déjà dans les plans de Bonaparte. L'expiation. 1812, la retraite de Russie. Il neigeait. On était vaincu par sa conquête. Pour la première fois, l'aigle baissait la tête. Sombre jour. L'empereur revenait lentement, laissant derrière lui brûler Moscou fumant. Il neigeait. L'après-vert fondait en avalanche. Après la plaine blanche, une autre plaine blanche. On ne connaissait plus les chefs ni le drapeau. Hier, la grande armée. Et aujourd'hui, troupeau. On ne distinguait plus les ailes ni le centre. Il neigeait. Les blessés s'abritaient dans le ventre des chevaux morts. Sur les bivouacs isolés, on voyait des clairons à leurs postes gelés, restés debout, muets, livrés aux flocons blancs. De graves grenadiers, surpris d'être tremblants, marchaient pensifs la glace à leurs moustaches grises. Il neigeait toujours. La froide bise sifflait. Sur le verglas, dans des lieux inconnus, on n'avait pas de pain et l'on allait pieds nus. Partout, solitude, muette vengeresse. Le ciel faisait sans bruit avec la neige épaisse. Pour cette immense armée, un immense linceul. Et chacun se sentant mourir, on était seul. Sortira-t-on jamais de ce funeste empire? Deux ennemis, le tsar, le nord. Le nord est pire. L'empereur était là, debout, qui regardait. Chefs, soldats, tous mouraient. Chacun avait son tour. Tandis qu'environnant sa tente avec amour, voyant son ombre aller et venir sur la toile, ceux qui restaient, croyant toujours en son étoile, accusaient le destin de lèse-majesté. Lui se sentit soudain dans l'âme épouvantée. Stupéfait du désastre et ne sachant que croire, l'empereur se tourna vers Dieu. L'homme de gloire trembla. Napoléon comprit qu'il expiait quelque chose peut-être. Et livide, inquiet, devant ces légions sur la neige semées, « Est-ce le châtiment ?» dit-il, « Dieu des armées ?» Alors il s'entendit appeler par son nom. Et quelqu'un qui parlait dans l'ombre lui dit « Non ». Juin 1815, Waterloo. Waterloo, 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 morne pleine. D'un côté c'est l'Europe et de l'autre la France. Choc sanglant, des héros, Dieu trompait l'espérance. Tu désertais victoire et le sort était las. Oh Waterloo, je pleure et je m'arrête, hélas. Car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands. Ils avaient vaincu toute la terre, chassé 20 rois, passé les Alpes et le Rhin. Et leur âme chantait dans les clairons des reins. Le soir tombait.
lutte était ardente et noire. Il avait l'offensive et presque la victoire. Il tenait Wellington acculé sur un bois. Sa lunette à la main, il regardait parfois le centre du combat. Point obscur où tressaille la mêlée, effroyable et vivant se broussaille. Et parfois l'horizon, sombre comme la mer. Soudain, joyeux, il dit « Grouchy !» C'était Blücher. L'espoir changea de camp, le combat changea d'âme, la mêlée en hurlant grandit comme une flamme, la batterie anglaise écrasa nos carrés. Carnage affreux, moment fatal. L'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée. La garde, espoir suprême et suprême pensée. Allons, faites donner la garde, cria-t-il. Et ceux de Friedland et ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu, debout dans la tempête. Leur bouche d'un seul cri dit « Vive l'empereur !» Puis Apollon, musique en tête, sans fureur, tranquille, souriante à la mitraille anglaise, la garde impériale entra dans la fournaise. Le reste de l'armée hésitait sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'elle vend tout à coup sa voix désespérée. La déroute, géante à la face effarée, qui pâle épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les drapeaux en haillons. À de certains moments, spectre fait de fumée se lève grandissante au milieu des armées. La déroute apparut au soldat qui s'émeut et se tordant les bras cria « Sauve qui peut !» Comme s'envole au vent une paille enflammée, s'évanouit ce bruit qui fut la grande armée. Et cette plaine hélas où l'on rêve aujourd'hui vit fuir ceux devant qui l'univers avait fui. 40 ans sont passés et ce coin de la terre, Waterloo, ce plateau funèbre et solitaire, ce champ sinistre où Dieu mêla tant de néant, tremble encore d'avoir vu la fuite des géants. Napoléon les vit s'écouler comme un fleuve. Hommes, chevaux, tambours, drapeaux. Et dans l'épreuve, sentant confusément revenir son remords, levant les mains au ciel, il dit « Mes soldats morts, moi vaincu, mon empire est brisé comme verre. Est-ce le châtiment, cette fois, Dieu sévère ?» Alors parmi les cris, les rumeurs, le canon, il entendit la voix qui lui répondait « Non ». Juillet 1815, Sainte-Hélène. Il croula. Dieu changea la chaîne de l'Europe. Il est au fond des mers que la brume enveloppe un roc hideux, débris des antiques volcans. Le destin prit des clous, un marteau, des carcans, saisit pâle et vivant ce voleur du tonnerre, et joyeux s'en alla sur le pic centenaire le clouer, excitant par son rire moqueur le vautour Angleterre à lui ronger le cœur. Sur les escarpements, croulant en roches sombres,
Il marchait, seul, rêveur, captif des noirs décombres. Les aigles qui passaient ne le connaissaient pas. On l'avait enfermé dans un cercle inflexible. Il expirait. La mort, de plus en plus visible, se levait dans sa nuit et croissait à ses yeux comme le froid matin d'un jour mystérieux. Son âme palpitait, déjà presque échappée. Un jour enfin, il mit sur son lit son épée. Il se coucha près d'elle et dit: c'est aujourd'hui. On jeta le manteau de Marengo sur lui. Ces batailles du Nil, du Danube, du Tibre se penchaient sur son front. Il dit: me voici libre, je suis vainqueur, je vois mes aigles accourir. Et comme il retournait sa tête,